Honíkka nai de thaimor mazé honó uggwá maincór hotá hon, yíanoré gibot buli hoó. Arekkán óilde sámne sámne manúicor dilor mazé hoctho aiyé fán hotá hon, yíanoré tuhum, yíanoré hoó de humaza, lumaza, yíanoré añárar Bangla hotár mazé hoó de íñsa gorí hotá hon. Gibot gorá, íñsa goríyoré hotá hoó. Ó baázi ókkol, yián zodi wazor doli ó, yián zodi nosiyótor doli ó, yián zodi dawotor doli ó, yiánor zoriya gunágar óibo manúic ókkol. 2 lombor mazé wailunor tofsir gorédde, Allah Rabbul Alamine jahannam banaiyé de, jahannamor mazé uggwá bóle far asé, uggwá ki asé? Far asé. Far ibár mazé bóle Allah Rabbul Alamine en hóraf hóraf azab ókkol raikké de. Hoó de jahannamor ziyán asól jahannam asé, yíano bóle Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé dua goré de, "Ó Allah, tui añáre ekká goríyoré wail far ibár azabottú ekká goríyoré hefazot goris." En hoiyóre dua goré bóle. Tóile ibá ekka ekka hóraf óibo, beci hóraf óibo. Jahannam hoddúr? Allar nobir sasa Abu Taleb. Abu Talebore zura zuta fidaibo hoddé no né? Abu Talebore jahannamot no dibo. Ek zura sendal fidaibo de. Sendal ibá dibar fúañti fúañti loi felaibo. Théngor tole dibar fúañti fúañti loi felaibo. Abu Talebottú bóle, e diyóre loi felaiyé de, oiniyán. Matár sul óite théngor nok foijjonto 500 bosór foijjonto gorgoraibo. Tóile jahannamor azab ín ekka ekka hóraf óibo né beci hóraf óibo? E jahannamor azab Allar dorbaror mazé dua goré de, wail hoó de far ibáttún, íbar azabottú basibálla. 1 lomboror mazé gibot. Ó baázi ókkol, gibot de jinis yián. Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame ek din sahabaye keram ókkolottu sual goré de, "Atadruna mal giba?" Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra gibot háre hoó sinó né, zano né? Gibot háre hoó zano né? Etúnor mazé sahabaye keram ókkole juab der, "Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam." Ó Allar nobi, gibot hoó de yián ki? Hoó de one do, onor Allaye zanibo de, añára no zani. Allah de Allar Rosule zanibo de, añára no zani. Qala zikruka akhaka bima yakrahu. Hoó de gibot hoó de yián. Hoó de tuáñra tuáñr uggwá báiyor en ekkán hotá hoiyó ziyán tuáñr báiye zodi fúne dóile tuáñr báiyor dilor mazé hoctho aibo. Endilla ekkán hotá hoiyó dóile yíanoré ki buli hoó? Gibot buli hoó. Qila afara'ayta in kana fi akhihi ma aqul. Ya Rosulallah, aijja hotágan añár báiyor hotá ar zonoré hoilam, e hotá yián zodi añár báiye goijjé de endilla óile ká, añár báiye suri goijjé de hotágan añí ar zonoré hoilam, yián añár báiye suri goijjé de añí suge dekkí, añár báiye dhahathi goijjé de añí suge dekkí, añár báiye zena goijjé de añí suge dekkí, añár báiye neca háiye de añí suge dekkí, añár báiye bibinno dóronor guná goijjé de yián añí dekkí, añár báiye dekkí de endilla ekkán hotá añí zodi ar zaliyo. Tuñí ei guná goijjó de inor mazé mayus no óiyo, acá sára no óiyo. E guná inor zoriya tuáñttún hoboror mazé ocánti táa foribó. Hácoror maçor mazé ocánti táa foribó, jahannamot zaiyóre ocánti táa foribó. Yián loiyóre tuñí mayus no óiyo. Tuñí zodi se añí Allah Robbul Alaminor dorbarot ekbar zodi se eklasor sáte touba goró dóile, tuáñr tokdiroré do bodoli diyum. Hozorote Dehya Kolbi rodiyallahu taala anhu, ibá uggwá Allar nobir sahabi. Dehya Kolbi ibá añárar eçé 8-10 bollok miliyóre uggwá hedmazi. Deheyaye Kolbi hoódde ibá zaga ekkán, elaka ekkánor zimmadar accíl. Íbar hotá loiyóre guçá elaka sole. Ebela Allar nobiye dekédde, Deheyaye Kolbir hotá sára manúic ín ki noóibo? Musolman noóibo. Eén zettót mazé óiye, Deheyaye Kolbilla buliyóre Allar nobiye dua goijjé, "Ó Allah, Allahumma ihdi Deheyaye Kolbi. Ó Allah, Deheyaye Kolbire ekká hedayot de." Eén hoibar fúañti fúañti Allah Robbul Alamine Deheyaye Kolbir hókkor mazé duare kobul gorí félaiye. Ebela zettót mazé duare kobul gorí félaiye, Deheyaye Kolbi Allar nobir dorbaror mazé aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí Islam ki de yían age nozanitam, kintu Allah Robbul Alamine añáre hedayot diyóre Islam hoódde yíanoré ki jinis foriso gorái diye. Añí aziya onor hañsé aiccí de musolman óiballa buli, añáre ekká one musolman banai do." Etún mazé Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame Deheyaye Kolbire musolman banai. Kolima zettót mazé foriyóre musolman óiye bóle, e Deheyaye Kolbiye musolman ónor baade guzori guzoriyóre hañda cúru goijjé. Eén hañder. Deheyaye Kolbire hañda ibá zettót mazé Allar nobi deikké, Allar nobiye bordac gorí nofariyóre Allar nobiye hañda cúru goijjé. Allar nobi hañdi hañdi Deheyaye Kolbire hoódde, "Ó Deheyaye Kolbi, aziya tottún enguriyóre ká hañda forer, enguriyóre ká hañdor. Duniyair mazé tui age accíl de gumrahir rastar mazé, tui hedayotor rastat uiththós. Duniyair mazé zar hañsé Islam dormo asé, zar hañsé kolima asé, ibá duniya yíanottún aró bicí boro sombottí faiyé. Tui ettór ekkán sombottí foonor baade yó, aziya enguriyóre tui kiyólla hañdodde, añáre ekká kúliyóre hoó." Etún mazé Deheyaye Kolbi hoódde, "Ó Allar nobi, añí bicí dhoóñr guná gorí félaiyi, bicí dhoóñr guná gorí félaiyi." "Hottór guná goijjós?" Allar nobiye fusár lodde, "Ó Deheyaye Kolbi, tui zobin yíanottún aró bicí boro guná goijjós néki?" "Ya Rosulallah, añí zobin yíanottún aró bicí boro guná gorí félaiyi." "Ó Deheyaye Kolbi, asman edde zobinor kúla ziyán asé, zaga yíanottún aró tui bicí dhoóñr guná gorí félaiyós néki?" Etún mazé Deheyaye Kolbiye formadde, "Ó Allar nobi, añí yíattún aró bicí boro guná gorí félaiyi." Etún mazé Allar nobiye hoódde, "Ó Deheyaye Kolbi, tui ki guná goijjós de, more ekká gorí hoó." Etún mazé Deheyaye Kolbi Allar nobire nizor zindigir kaháni boyan gorédde, "Ó Allar nobi, añí ze thaimor mazé kafer accílam, ze thaimor mazé añí omusolman accílam, thaim yíanor mazé añí uggúa elakar baccá accílam. Añár matahati korib korib 1000 foijjonto manúic accíl. Aiyame jahiliyotor mazé añára ekkán buza bul buzítam de. Añárar buza bulor harone añára ekkán siddánto nilam de, zodi ze honó uggúa maincóttun maiyafua zodi ódde óile maiyafua ibáre kotol gorí felon." Yían aiyame jahiliyotor mazé accíl de. Maiyafuaindóre ki gorí felon? Kotol gorí felon. Ó bái, zol zomana ibár mazé aiyóre maiyafuainde nizore nize buzédde, añáráre zulum gorér. Aiyame jahiliyotor zomanar mazé maiyafuaindóre tinnán harone kotol gorí felaitó. Houwán? Ek lomboror mazé, maiyafua ibáye góror mazé zeto mazé aiyé, maiyafua ibá dhoóñr óiyoré honó mikká hame zaiyóre ítara maiyafuaindór hotá ham noloitó. Maiyafuaindór hotá ki noloitó? Ítarar gairote yían bordac nogoittó de jahiliyotor zomanat. Arkanor musolmanor e hotágan buzáiballa saidde. Aiyame jahiliyotor zomanar mazé maiyafuaindóre atikka baáre neeliyóre ham goríyoré hamai hoónnan. Ítara gairote bordac gorí nofariyóre maiyafuain ín duniyair mazé notáile kende buli hoi kotol gorí felaitó de. Aijja Arkanor musolman ókkole aijja maiyafuaindóre baáre sóri nalai di, dhoilla bodhoilla sórir mazé diyóre, enguriyóre foicá hamadde. Aiyame jahiliyotottún aró añára bicí obottor ói giyói de tolla. Ítara yíanoré bordac gorí nofaitto de. Dui lombor mazé uggwá maiyafua zodi cóor de dóile, ar zamair tolla zorfo sola foribó de. Zamair hotá mozin, zamair hotá mozin sola foribó de. Gulam boni sola foribó de hotá yiánore maye bafe bordac gorí no faitto de. Tin lombor mazé, e zomanar mazé ai faccíl de bóle, ziyór zamaire ó dhahile bóle ai faccíl. Añárar eçé ekkán ai faccé de no na? E zomanar mazé ó dhakile ai faccíl. Añárar eçé bouwor cóñço báiyore dhak dile mottor nam ziyán rosom hísabe dhakile to guccá ói zagói. E zomanar mazé yían ai faccíl. Ebela Dehya Kolbi rodiyallahu taala anhu formadde, ó Allar nobi, añí 600, 700 góror manúicor zimmadar accílam. Añí tarare hókum diyí de, zodi se honikkattún uggwá zorfo óile, zorfo íbare nizor bafe kotol gorí felaibo. Zodi se bafe zodi kotol no goré de óile, añí Dehya Kolbiye kotol gorí felaiyum. Óde ene ene ayyame jahiliyotor zomanar mazé gura gura 2 bosóijja, 1.5 bosóijja, 1 bosóijja, 6 maicca, 3 maicca, 2 maicca, endilla hoda añí Dehya Kolbiye 70 gua maiyafuare ziyata kotol gorí mari felaiyí. Yar fore hoda añí Dehya Kolbi zeto mazé ekbar soforor mazé nelir, neilli de thaimot hoda añár góror mazé añár waifottún bacca feçor mazé accíl, bacca feçot accíl de thaimor mazé añí soforot giyói. 2 bosór fore zeto mazé, 3 bosór fore zeto añí górot aiccí, añár waifottún bacca uggwá óiyore 2 bosór foijjonto óiye, 2 bosór zeto mazé óiye, fua íba añçi farer, fua íbaye mati farer, fua íbaye endilla dhoilla bodhoilla gorí farer din deki. Añáttu maiyafua óileyo, zorfua óileyo, hoda añáttun zorfua íbar mataniye, zorfua íbar añçaye, zorfua íbar hotábattáraye, añáttu uggwá en ador goli giyói de, hoda añáttu zorfua íbare kotol goitto mon no hoór. Ebela zetó mazé añí rastar mazé neilli, hoda manúic ókkole añáre hoódde, ó Dehya Kolbi, foriyar góror mazé óile mari felon, nizor góror mazé óile rakon. Allar aref ókkole formadde, اوروں کی بری بات تو بھاتی نہیں تم کو، پر اپنی برائی نظر آتی نہیں تم کو۔ Ó Dehya Kolbi, foriyar góror mazé faiyós mottor mari felaiyós, tor góror mazé aijjó foijjonto ziyata. Tor gín óile háyate tákon, foriyar gín óile mari foron niki? Óde endilla zetó mazé añáre maincé tec mari mari hotá hoór. Añí hoóde góror mazé aiyóre maáre hoóidde, añáttu ekkán aijja ekkán dhoóñr melar mazé za forer. Añí hoóde zorfuare fuañti loi zaiyum, fuabare ekká hoór fidai do. En zetó mazé hoiyé, maáye fuare hoór fidai der. Eçé añáttu Dehya Kolbiye hoóde, añí hoóde ekkán fuañça loi, ar ekkán rosi loiyóre, eçé añáttun ek zagar mazé guzai di. Zetó mazé zorfua loiyóre, átot loiyóre góttu bair óiyi. Ar thaim yiánor mazé addán moto tuzaiyóre fuañça dorosi loi, ekkán moidanor mazé zaiyóre hoóde añí gat kura cúru goijjí. Añí zetó mazé gat kura cúru goijjí, thaim yiánor mazé añár matár mazé meçi bazer de, añár matáttu gam neele de. Óde iínoré zetó mazé añár zorfuaye dekér, óde añár zorfuaye matáttu matá hórgan loi, óde añár kualottún meçigín fúñsi lor, gammín fúñsi lor. Óde endilla goríyoré añár fuaye, añár zorfuaye, añáre hoóde endilla goríyoré fúñsi lor de yar foreyó. Añí Dehya Kolbittu rahám no aiyé de fua íbare keéngorí kotol goijjum buli hoói. Hoóde yar fore zetó mazé meçi kuijjó óiye, óde añí hoóde uçíyoré fuaware hoóidde, ó zi, ebela gat kuijjí de íba ekká hoddúr kura giyé, yián ekká lamiyóre sa. Thaim yiánor mazé zorfuaye dhak mari hoódde, ó bazi, duniyair mazé zaga yiánor mazé honódin honó maiyafuain háyate zai no fare. Aijja añí buzí faijjí de tui bafe more kotol goríballa buli ainnos de. Añáre tottú kotol gorá no foribó, mara no foribó. Añí tor zorfua de hotágan duniyair mazé honíkkare forisoi no diyum. Añí honíkkattú bát faile háiyum, no faile no háiyum. Toi ekká more kotol no goijjó na buli hoiyóre dhak mare de thaimot, añí Dehya Kolbiye zorfuar hotá no mani dhekka mariyóre zorfuare gator mazé di óttu fuañçar fai mariyóre mari felaiyí. Etor mazé Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame duní sukor faní zari diyóre de, kolbi duniyair mazé eto guná goijjé, eto guná goijjé, eto guná goijjé, eto boro guná goijjé de ar ummotor bútore honikka nai. E guná iín Allah Rabbul Alamine maf gorí de né no de hoi no fari. Allar nobi honó juab no der. Ebela zettór mazé honó juab no der. Dehiya Kolbi hañder, Allar nobi hañder. Etór mazé Allah Rabbul Alamine Jibril Aminore hoódde, "Ó añár Habib, Dehiya Kolbiye guná goijjé de ín bicí dhoóñr guná óiye né ki? Aijja Allah Rabbul Alaminor dhore, jahannamor dhore, ar koboror azabor dhore, Dehiya Kolbiye ze sukor faní zaijjé, óde ínor usilaye añí Rabbul Alamine Dehiya Kolbir guná beggún maf gorí di félaiyi." Tóile duniyair mazé ze zettór guná goríbo gorók, toba goillé Allah ki goríbo? Maf goríbo. Kintu Allar bonda ókkole toba no goré de diyan guná asé, ziínore guná de no buzé. Guná de yián buzíle na guná toba goríyum. Guná de yián no buzíle toba goríyum né? No goríyum to. Ziínor zoriya góror mazé baf fute hoijja, mahallar mazé báiye báiye hoijja, mahallar mazé báiye boine hoijja, bicí asé né nái? Asé. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, "ويل لكل همزة لمزة." Ze honó uggwá Allar bonda, Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar de, wailun, wailunor dui mana. Ek lomboror mazé wailun mani Allar laanot, ó maincór uore Allar laanot. Humaza, lumaza, dui kisím manúic. Ho kisím? Dui kisím. Humazar mani óilde gibot gorón, lumazar mani óilde ekzone arekzonore insa goríyore dóra hotá hoón. Íba samne samne gibot hoó de íba aibdani. Baiththá hotá óilde zubanottún honíkkar gaib házor, gaibor mazé, honíkka nai de thaimor mazé honó uggwá maincór hotá hoón, yíanoré gibot buli hoó. Arekkán óilde samne samne manúicor dilor mazé hoctho aiyé fán hotá hoón, yíanoré tuhum, yíanoré hoó de humaza, lumaza, yíanoré añárar Bangla hotár mazé hoó de insa gorí hotá hoón. Gibot gorá, insa goríyore hotá hoó. Ó bazi ókkol, yián zodi wazor doli ó, yián zodi nosíyotor doli ó, yián zodi dawotor doli ó, yiánor zoriya gunágar óibo manúic ókkol. Dui lomboror mazé wailunor tofsir goré de, Allah Rabbul Alamine jahannam banaiyé hoó de, jahannamor mazé uggwá bóle far asé, uggwá ki asé? Far asé. Far íbar mazé bóle Allah Rabbul Alamine en hóraf hóraf azab ókkol raikké de. Hoó de jahannamor ziyán asól jahannam asé, yíano bóle Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé dua goré de, "Ó Allah, tui añáre ekká goríyore wail far íbar azabottú ekká goríyore hefazot goris." En hoiyóre dua goré bóle. Tóile íba ekka ekka hóraf óibo, bicí hóraf óibo. Jahannam hoddúr? Allar nobir sasa Abu Taleb, Abu Talebore zura zuta fidáibo hoó de no né? Abu Talebore jahannamot no dibo, ek zura sendal fidáibo de. Sendal íba dibar fúañti fúañti loi félaibo. Théngor tole dibar fúañti fúañti loi félaibo. Abu Talebottú bóle, e diyóre loi félaiyé de, oiniyán. Matár sul óite théngor nok foijjonto 500 bosór foijjonto gorgoráibo. Tóile jahannamor azab ín ekka ekka hóraf óibo né bicí hóraf óibo? E jahannamor azab Allar dorbaror mazé dua goré de, wail hoó de far íbattún, íbar azabottú basibálla. Ek lomboror mazé gibot. Ó baázi ól, gibot de jinis yián Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame ek din sahabaye keram ókkol sual gorédde, "Atadruna mal giba?" Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra gibot háre hoó sino né, zano né? Gibot háre hoó zano né? Etún mazé sahabaye keram ókkole juab der, "Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam." Ó Allar nobi, gibot hoóde yián ki? Hoóde one do, onor Allaye zanibó de, añára no zani. Allah de Allar Rosule zanibó de, añára no zani. Qala zikruka akhaka bima yakrahu. Hoóde gibot hoóde yián, hoóde tuáñra tuáñr uggwá báiyor en ekkán hotá hoiyó ziyán tuáñr báiye zodi fúnodde óile tuáñr báiyor dilor mazé hoctho aibó. Endilla ekkán hotá hoiyó de óile yiánoré ki buli hoó? Gibot buli hoó. Qila afara'ayta in kana fi akhihi ma aqul. Ya Rosulallah, aijja ze hotágan añár báiyor hotá ar zonoré hoilam, e hotá yián zodi añár báiye goijjé de endilla óile ká, añár báiye suri goijjé de hotágan añí ar zonoré hoilam, yián añár báiye suri goijjé de añí suge dekkí, añár báiye dhahathi goijjé de añí suge dekkí, añár báiye zena goijjé de añí suge dekkí, añár báiye neca háiye de añí suge dekkí, añár báiye bibinno dóronor guná goijjé de yián añí dekkí, añár báiye dekkí de endilla ekkán hotá añí zodi ar zonoré hoiyí de óile hotá yián gibot óibo né ki? Te Allar nobiye hoódde, qala in kana fihi ma taqulu faqad igtabta. Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra duniyair mazé ek báiyor hotá arek zonor muúntu zaiyóre hoódde hotá yián zodi se sóiyi ódde óileyo, hotá yián ók hotá óileyo, zodi se endilla hotá ekkán tuñí zodi hoódde óile, hotá yiánoré gibot buli hoó. Yiánoré ki buli hoó? Yiánoré gibot buli hoó. Duniyair mazé gibotor guná yián hoto boro hoi faro né? Gibotor zoriya ó baázi ól ahérat dóngco ódde no, duniyaiyo dóngco ói zagói. Óne no? Góror mazé bafut cóñça hálu lotiyóre ekku fúañti ek bátor mazé dhoóñr óne no? Óiye de no né ek bátot? Honódin bafe futoré hoóil no fut zuda ói zagói, honódin fute baforé hoóil no fut, ó baázi tui zuda ói zagói, hoiyé né? Bout fuain tiya foicá hamadde biyá goríbar age bicí nái, asé né nái? Lokko lokko tiya hamadde biyá goríbar age, honódin fua íbaye hoiyé né baforé zuda gorí dibálla baf mare? Hoiyé de asé né? Nái. Kintu biyá gorí baade hotá yián uçí aiyé né no aiyé? Aiyé ká? Aiyé de éçe bútore, ó baázi ól, bafe bouwor bonnai goré, bouwe óuror bonnai goré, óuriye óur bouwor bonnai goré, bouwe óurir bonnai goré. Eçé áttun futoré bandar lot táile mottor maiye buza, eçé áttun gamorat zaile mottor bouwe buza. E buzar de hotá inor loi Allah Robbul Alomine, ó baázi ól, e hotá inor zoriya baf futor dormiyanor mazé nattafaki óiyore siro zagói foré de. Duniyair mazé ekzon arekzon loi milai dibálla misá hotá. Allar nobi formadde, misá hotá hoddin kobira guná, misá hotá honnán ki guná? Kobira guná. Hoóde kintu tinnán zagar mazé misá hotá honnán jayes asé, suwab faiba. Tinnán zagar mazé misá hotá honnán ki asé? Jayes asé, bolke suwab faiba. Ek lombor or mazé, ó baázi ól, zamai bouwore milai dibálla buliyóre en hodún hotá banaiyóre hon, zin misá hotá ók. Kiyóre milai dibálla? Zamai bouwore milai dibálla. Otóba zamaiye bouwore en hodún hotá hoibo, zinor zoriya bouwottún zamailla muhábbot bare. In zodi misá hotá óileyo Allar nobi formadde, óde manúic íbaye suwab faibo. Dui lombor or mazé, ó baázi ól, baf futor dormiyanor mazé milai dibálla. Atikka hono hotár zoriya baf fut anbon giyói. Bafe futor muúntu no aiyér, fute bafor muúntu no aiyér. Thaim yiánor mazé baf futoré milai dibálla zodi misá hotá hoódde óile, hoóde guná no óibo. Baf futoré milai dibálla. Zodi se honó uggwá musolman, tin lombor or mazé, En ekkán bifodor mazé foijjé, zodi se ducmone musolman no, musolman báiyoré kotol gorí felaibó zodi se, añí hotá gán hók hotá hoidde óile. Ettór mazé misá hotá hoiyóre, nize yó basibálla saádde óile basi faribó, nizor musolman báiyoré basaibálla saádde óile faribó. Ó bazi ól, azi añárar gór gór, fottí ekkán góror mazé zamai loi, ó bazi ól, baf loiyóre ducmon banai diyé de, bouwor hotá lagai di, hotá iín ó bazi, óurot zendilla uzor dibo dók, zettór mazé zamai góror mazé aiyé, bouwe zodi se hotá iín futoré tuli no dóille, ó bazi ól, honódin baf fute hóraf no óibo, óibo né? No óibo. Endilla maye zodi se futoré bouwor hotá lagai no de, hotá yián sóiyi óilok, endilla zodi se hók hotá óileyo, ó bazi ól, maye zodi se ziyóre manai faredde óile, ek din ne ek din futor bouwore manai far ekkán suzuk tákibo. Futoré ar dilla ekkán hotá lagai diyóre bouwor loi hóraf banai der, der né no der? Ó bazi ól, eilla goríyóre dóde, añárar somazor mazé ekkán giya asé de, Bormat táite óile tiyóre, honíkkar góror mazé honó uggwá maiyafua, ó bazi ól, burai gorédde óile maiyafua íbar baforé mosóidor mazé komiti ola dhakiyóre, beizzoti goríyóre somazottú nelai de né no de? De de no né? Honó uggwá zorfa zena goríle, honó zorfa burai goríle, ó bazi ól, somazottú nelai der. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "الغيبة أشد من الزنا." Gibot de jinis yián zenattún aró beci obottor. Kiyá? Sahabaye keram ókkole sual gorér, "Ya Rosulallah, وكيف الغيبة أشد من الزنا؟" Ya Rosulallah, keéngoríyóre zenar gunáttún aró gibotor guná beci boro óibo? Allar nobi formadde, "إن الرجل ليزني فيتوب فيتوب الله عليه." Óde ze honó uggwá Allar bonda zena goijjé, zena gorónor baade Allar dorbaror mazé toba goijjé de óile, Allah Robbul Alamin íbar tobare kobul gorí, íbar gunáre maf gorí dibo. Zodi se, "وإن صاحب الغيبة", zodi se honó uggwá maincé ar uggwá musolman báiyor gibot goijjé, gibot goijjé de yiánor zoriya Allar dorbaror mazé zodi toba saádde óile, Allah Robbul Alamin íbar tobare ótun foijjonto kobul no goríbo, zetún íbaye zar gibot goijjé tattú maf sai no fele. Étun foijjonto Allah ki no goríbo? Gunáre maf no goríbo. Ó bazi ól, añára aziya fottí zon zon duniyair mazé hás gorí Ruáingga koume tinnán hamor mazé mocgul. Ek lomboror mazé óilde gibot gorá, dui lomboror mazé aiyóre elóm sára manúic tuañ goróiye. Eçé aiyóre elóm sára manúic tuañ goróiye né? Bout zagar mazé elóm sára manúic tuañ goróiye. Ó bazi ól, beggúlune eke oforore, zará foicá loi dhor manúic óiye, itará gorib maincóre inca gorí hotá hoór, zará pawaror mazé uiththé, itará yó gorib maincóre inca goríyore doro gorí hotá hoór. Hoór né no hoór? Hoó de no né? Háliya kiyamotor maçor mazé Allar bonda ókkolottún ekkán zubane ekkán hoctho diyé dé. Ó bazi ól, yián zodi maf gorí no de óile kiyamotor maçot e manúic íbattún yiánor juab diya foribó. Honódin jonnotot zai no faribó. Hurasanot hoódde yiánottún zaga yiánor mazé agor zomanar mazé uggwá bicí buzurgo manúic accíl. Zibáre amanotdar hoiyóre gura elakar mazé foriso. E manúic íba Háñse manúic uggúaye hodún thiañ zoma diyé, thiañ íin zoma asé, e tuunor mazé manúic íba Mokka Córifor mazé hój goittó aiccé de thaimot, zibá amin sáb, zibár hañsé thiañ zoma diyé buzurgó íba. Yárfore Mokka Córifor mazé aiyóre manúic entekal óigiyoi. Entekal ónor baade manúiccúare dofon-tofon gorá félaiyé Mokka Córifot. Ebela zettór mazé dofon gorá félaiyé, ó zibáye thiañ zoma dil, íbaye bout din fore aiyóre thiañ ín tuaibálla aiccé. Ela fuaindóttu fusár lodde, "Ó baázi ól, tuáñrar baf hoçé?" Hóde, "Añár baf to duniyaittú furai giyói." Hóde, "Tuáñr baf duniyaittú furai giyói, thík asé. Tuáñr bafe honó honó amanot tuáñrare zoma diyé de asé né?" Hóde, "Nái." Ebela nái ze tot ibáye amanot ín faibo keéngorí? Zaiyóre bóle Mokka Córifor mazé ibáye hodún alem ókkolle dol óiye de thaimot ibáre ekkán zaga dahái diyé, bála zaga, ziyánor mazé Allah Rabbul Alamine nekkar maincór foranoré raké, ruúre raké, ítarar hañsé zaibálla, yá zaga yíanor mazé zaibálla ekkán cómol óiyoré tarík diyé, hóde tuñí e faár ibár mazé yá, hóde raitor etúnor mazé zaiyóre folana Amin bái hoi dhak diba, zodi se dhak dóo dóile ibá zodi eçe táke dóile, ibá bála manúic bóli ór zaga yíanot táa foribó. Ibá zettór mazé tuñí dhak diba, tuáñr loi hotá hoibó, tuñí etúnot fusár loi faribá. Ebela raitor 12 baze, 1 baze zaiyóre, ó folana Amin sáb, one hoçé asón, onolloi rato diyór hotá asé. Dhakedde honikka no mater. Ebela rait ibá zettór mazé furai giyé, tar foddin abbar ulamaye keram ókkolor hañsé aiyóre zettór mazé fusár lor, "Uzur, aññí to onora hoiyó de faár ibát zaiyóre dhaki sailam. E saidde buzurgo ibá zaga yíanor mazé no mate, engorí dhaki saiyí de." En zettór mazé hoiyé, ulamaye keram ókkole bafedde, ibá to nekkar manúic accíl buli hoór, amanotdar manúic accíl buli hoór, ibár ruh yían zaga yíanot ken no tákibo? Hóde yar fore hóde tuñí ebela faár ibát zoiya, ibár mazé Allah Rabbul Alamine bodkar maincór ruúre raké. Tuñí raitor nannicír mazé zaiyóre ibáttun, ibáre zodi dhak maro dóile hámaha lot faiba. Ebela raitor nannicír mazé zettór mazé giyé, "Ó Amin sáb," en hoibar fúañti fúañti bóle Amin sáb uçíyore hóde, "Ó bái, aññí onoré mootor age bicí tuaiyí, onor amanot ínoré tuáñre de felaibálla. Aññí hóde añár fuaindóre biccác gorí no fari de, añár fuaindór átot no di. Aññí ze góror mazé tákitam, gór yíanor ek kunar mazé meçi bútore tuáñr amanot ínoré garí di." Hóde yíantu zaiyóre loi goi. En zettór mazé hoiyé, manúic ibáye hóde, "Ó buzurgo sáb, one to duniyair mazé bicí nekkar accíla, bicí nekkar accíla. Aziya tuáñttun keén óiye, aziya engoríyoré tuáñr ruúre Allah Rabbul Alamine bodkar maincór hátaror mazé ken raikké?" Etúnor mazé buzurgoye hóde, "Ó bái, aññí ze thaimor mazé Hurasanottún Mokka Córifor mazé hój goríbálla bair óiyi, óde thaim yíanor mazé añár uggúa hála loi aññí loiyóre hotábattára hoiyí de thaimor mazé añár hotáttun añár hálaye hoctho faiyé. E hoctho yíanor zoriya Allah Rabbul Alamine añáre óde jahannamor faisala goijjé de." Cúddor ki? Hála. Ó bazi ól, duniyair mazé ze honó uggúa Allar bonda arek zonoré dóro gorí hotá hoódde óile, arek zonor gibot goródde óile, manúic ibá Allah Rabbul Alamine manúic ibár bálaire bóle haçi féle. Bálaire ki gorí féle? Haçi féle. Ó bazi ól, añára zar zar bodote de saiyé na. Allah Rabbul Alamine Kuran Córif nazil goijjé de eçé. Kura Kuran Córifor mazkánottún uggúa lofzó asé boro goríyoré, zibá óilde "walyatalattaf". Kuran Córif ibár lofzó ibá. "Walyatalattaf" mani óilde normi ektiyar gorón. E hotágan buzáibolla saádde Kuran Córife, ó Allar bonda ól, zará iman ainnó de musolman ókkol asó, tuáñra Kuran Córif ibáre zodi ettoba gorá foredde óile, e Kuran Córif ibáre zodi mana foredde óile, tuáñrattún eçé bútore zibá mazkáne lofzó asé, foila cúrut ibáre mana foribó. Ibá óilde tuáñrar hoilla. Ó bazi ól, duniyair mazé zedún bálai goríbo gorók. Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhumar asé, uggúa maincé sual gorédde, "Huzur, añárar mahallar mazé duwá manúic asé." Hoó manúic? Duwá manúic asé. Ér bútore uggúa manúic óilde hóde bicí nekkar manúic, hondilla? Hóde ibáye Allar foroziyat adai goré de goré, kiyar foriyó raite raibor tahajjudor nomaz foré, dine dibor ruza raké. Hóde Allar foroziyat zina táim beggún adai goré, endilla nekkar manúic. Hóde kintu manúiccúa endilla de, ibár hotábattára endilla de. Hóde honó uggúa manúic manúic ibár loiyóre matibolla no saá, honó uggúa manúic manúic ibár loi dola óibolla no saá, honó uggúa manúic manúic ibár górot zaibólla no saá. Kiyá? Hóde ibár hotáttu maincé hoctho fa. Hóde ar uggúa hondilla, ar uggúa hóde endilla de, zibáye fañs ottó nomaz foré, Allar foroziyat tin adai goré, batti nofoliya ebadot kessú no goré, batti nofoliya ebadot kessú no goré. Hóde manúiccúa eén gom de, Óde mahallar mazé ettefake tadu sát añára así de. Óde añára íbar hotábattara en gom de, íbar hotá loiyóre añára mahallat ettefak así de, íbar solafira loi añára mahallat ettefak así de, íbar uçók buçók loi añára mahallat ettefak así de. En zottor mazé ói Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhuma fotowa der de. Óde zibáye raitor ebbór tahajjudor nomaz fore, dina din bór ruza raké, foindilla Allar foroziyator adai gore, óde manúic íba jahannamot zaibo. Óde zibáye cúdu Allar foroziyat din adai gorónor baade manúic ókkol loi hotábattara óibar cómot maincé cánti fa, íbar solafirattú maincé cánti fa, íbar uçók buçókottú maincé cánti fa, óde manúic íba jonnotot zaibo. Tóile añára zar zar bodot ete mafi sai. Añár hotá loi maincé hoctho far né? Añár solafira loi maincé hoctho far né? Ó bázi ól, aziya mahallar mazé zaga inor mazé aiyóre zara, ó bázi ól, bouwanor buli hoi, endilla fuaindóre han furor buli hoi, fuaindóre sunnot gorór buli hoi, ek sápta foijjonto dul baijjó de, tuáñr zubane hoctho no dór, thík asé. Tuáñr dul baza íbar zoriya uggwá mahallar mazé házar házar manúic ókkol hoctho far de. Allah Rabbul Alamine formar de, "قد أفلح المؤمنون." Hóde mumin ókkol kamiyab ói giyói. Óibo de no. Mumin ókkol kamiyab ói giyói. Ere bútore kamiyab óite hokkán hotá hoiyé de ere bútore, "الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون." Ek lombor mazé tuáñrattún nomazore kayem gora foribo. Dui lombor mazé tuáñrattún fozul hotá, fozul hamottún basi táka foribo. Ó bázi ól, zaror mazé dul baijjar, inor mazé gunári bade laf asé né? Ín fozul ham óine no? Ó bázi ól, aziya social mediar mazé ekkán hotá loi gura Ruáingga koum decót asé, bedecót asé, beggún. Ó bázi ól, ekzone molore gail der, arekzone balore gail der, molor fokkó óiyore hodún balore gail der, balor fokkó óiyore hodún molore gail der. Hotá ekkán, yián óilde uggwá gana. Gana íba goi aiyé gaiyé de tar górot, óine no? Ítar górot no gaiyé de. Íte mobailor mazé tuli diyé. Arkanor musolman ól aziya, ítare gail di ítara yó bul gorir. Ítar fokkó óiyore ar hodúne gail di ítara yó bul gorór. Añára zar zar bodot ete bafi na. Yián óilde foila cér uggwá foijjé de. اوروں کی بری بات تو بھاتی نہیں تم کو، پر اپنی برائی نظر آتی نہیں تم کو۔ Ó bázi ól, aziya moktob mazé fuainde zabe cómot mazé gana íba gaar de. Íba fuainde gaiyé de, endor fúinna naki tuáñr fuare fannat de beçaiyé de, fua íbar bafe góror mazé sári diyóre fuare fúnaiyé. Góror mazé sári diyóre fuare bafe fúnaiyé dóro né? Endilla maye sári diyóre maye fúnaiyé de. Ó bázi ól, Arkanor musolman ól, zar zar bodot ete. Ó bázi ól, mobailor gana íba fuaindor muúntu sári di, fuaindore cíkaiyó de. Ere ke uitare gail dór. Tuñí zodi se mobail estemal no goittá, tuñí fozul ham no goittá, behári minuttú basi tákita, tuáñr fuaye gana íba no cíkito, toi tuáñr fuaye modorasar mazé zai kolima cíkito de. Duniyair mazé zar zar bote, te bafi sai, duniyair mazé añára hodún fozul ham gorí. Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame zibonor mazé hono kaferore dóro hotá no hoó, hono munafekore dóro hotá no hoó. Abdullah ibne Sulu hoiyóre uggwá munafek accíl Allar nobir zomanar mazé. Íte zettór mazé mori giyói, íte bóle wosiyot goráiye dé, íte mootor fore ítar kofonor hoor zibá óibo, íba Allar nobir jubba óibo. Íba Allar nobir ki óibo? Jubba. Ela fua aiccé. Hoóde, "Uzur, añár bafe wosiyot goráiye dé añáráre mootor ottót, añár bafor kofonor hoor diya foribó dé bóle onor jubba." Saitó bóliyore Allar nobiye cómoi íbat fua ítar hoói no faittó, "Ó bazi, tor bafe ze zala zalaiyé añáre, añár jubba tor baforé di no faijjúm." Hoói faittó né no faittó? Faittó. Kintu Allar nobiye honó sual juab no goríyore jubba kúliyore de félaiye. Hóde cúdu yían no. Óde añár bafe wosiyot goráiye dé, óne bóle zonaza foráita. Tin lombor mazé añár bafore koboror mazé dibar cómot mazé ónottú tíaita foribó bóle. Allar nobi foila cúrut jubba de félaiye. Ebela zottót mazé kofon dofon solaiyóre, zonaza hálor mazé ainné, Allar nobi bóle ór mikká zaiyóre zonaza foráiballa tíai giyói. Ettór mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu jubba sá tani dóri, "Ya Rosulallah, óne hoçé zor?" Kiyá? Óne íbar zonaza ken foitto zor, munafik uggwar, foráito no zaiyó. Eçé to Hozorot Umore dhak marer, Allar nobi mumikká zat asé. Hozorot Umore dhak marer, Allar nobi mumikká zat asé. Ettór mazé Allah Rabbul Alamine Kuran Córif ayat uggwá nazil gorí di hoódde, "Ó añár Habib, tuñí ítar zonaza no foijjó." Dui lombor mazé, "Wala takum ala qabri." Cúde zonaza no foríba de no, ítar koboror dhákot de no zaiyó. Allar nobir sifot accíl de duniyair mazé zettór ducmon óibo goi, ó bazi ól, Allar nobiye bóle, Allar nobire garar mazé felaibálla Abu Jahil laiye ek dinna gara uggwá kuriyóre Allar nobire dhake de, hóbor foóñsar de, "Ó Muhammod, añáttu de bicí biyaram ói giyói, ehón añí lori no farir, tui ekká more saito aci na." Hone hoódde? Abu Jahilla, ze Abu Jahillaye Allar nobire duniyair mazé zedún saza diye, zedún hoctho diye, gura duniyair mazé zedún maincé hoctho faiye buli hoór, ín beggúnor zodi ek falda dedde óile, Abu Jahillaye Allar nobire hoctho diye de ín ek falda dedde óile bóle falda yían bári óibo. Endilla hoctho diye. E Abu Jahille hóbor foóñsar de Allar nobire, "Ya Rosulallah, añáttu bicí biyaram óiye, añár biyaram mánalla ekká goríyore, ekká gorí saito aiyó na one." Gara kuijje. Gara kuijje de Allar nobire garat felaibálla. Allar nobi aizar goi, dawot dibar fúañti fúañti saibálla Abu Jahillare. Aiyóre zettór mazé garar mukór mazé théng dito sar, étunor mazé Allah Rabbul Alamin Jibrail de feçá de, "Ó añár Habib, sámne hái no maijjó, fissá hái maro. Tuáñlla eçe gara kuijje, gara íbar mazé tui fori zaiba goi." Allar nobi zettór mazé fissá giyé, Abu Jahilla biyaramottú gom ói giyé. "Ó Muhammod, tuñí añáre no saiyóre hoçé zor goi? Ekka bazire bazi añáre ekka saito aci na." E saito aci na hoór mazé dhakite, dhakite, dhakite aiyóre Abu Jahillar garat Abu Jahilla fori giyé. Allar nobi formadde, "Man hafira bi'ran li akhihi faqad waqa'a fihi." Óde ze honó uggwá banda Allah Rabbul Alaminor, ze honó uggwá bandaye ar uggwá bandalla gara kuribo, óde gara íbar mazé zibáye kuijje íba foribo. Abu Jahilla fori giyé. Ebela Abu Jahille enguri saádde duniyair honó maincé Abu Jahillar tuli no fare garattú. Honikka no fare. Akérottú Abu Jahille óde hóbor foóñsar de, hóde añáre garattú tuli felibo de uggwá manúic, íba honnúa? Jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam. Étunor mazé Allar nobire dhaite zettór mazé de feçáiye, Allar nobiye, ó bazi ól, cóyan sugi dikké de, Allar nobilla gara kuijje de yían, óine no? Gara zibár mazé Abu Jahille foijje, íba kuijjil de Allah. Allar nobilla. Ó bazi ól, yar baade yó Allar nobi monor mazé honó hoctho no raké. Yar baade aiyóre Abu Jahillare áttan zettór mazé lama diye bóle, Abu Jahilla áttan dóriyóre ór mikká uçiyóre aizai giyé faijje. Ó bazi ól, añára yián nobir ummot no né? Ekzone arekzon loiyóre hotábattára dormiyanor mazé, ó bazi ól, enguriyóre ekzone arekzonore hoctho didde, ekzone arekzonor gibot goridde, enguriyóre gibot goridde, gibotor, ó bazi. Ya eçé manúic uggwá mori zailói, óre háikkán hazar zaiyóre fua uggwá tiya, moloi uggwá tiya, ere hoóde huzur, ó bazi ól, íba onorár loiyóre solafira goijjíl de manúic, uçók boiçók goijjíl de manúic, hotábattára hoiyé de manúic, íbaye onorár dilor mazé, monor mazé hoctho diyé de tákile, íin ekká Allar waste maf gorí de félaiyo. Íbare manúic uggwáye édin zonaza foijjé de, édin dikké de, manúic íbaye ítar mazé bou ainné dibálla bou ainné dil de. Íba. Ebela zettór mazé bazi aiyóre biyaiye, biyaire hoódde, biyai, hailla manúic uggwá moijjé de, íba tuáñrar elakar niki? Hoóde o. Toi tuáñrar elakar de aññí de hoóde yar age no dekí, íba hoóde ebbar hoóde añár górot gil, kiyá lagil de? Hoóde tuáñr zórfar bóuni dito gil de. Íba yar age zane né biyáiye? Hotá hoóide cúndor buijjón. Í biyáiye yar age zane né bóuni dito gil de? No zane. Kintu zainné de hoótte moutor baade. Toi íbattú yá baade dilor mazé hoctó aiccé de maf hoótte saibo. Zórfalla bóuni diyé de yían mori baade hoói faijjé de. Bóuni diyé de ziyada táite. Bóuni diyé de yían mori baade hoói faijjé de. Hoói faijjé de óile íba to mori giyói. Ítattú hoctó aiccé de yá baade. Maf gorí dibo ná ar? Honódin no dibo. Etollá Allar nobiye Hozorot Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó Muaz," engori zillanore dóri ore hoór bóliya, "Ó Muaz, tuáñr zuban yían zetún foijjonto tuáñr kontrolot táibo, étun foijjonto tuáñr zindigi cúndor táibo. Étun foijjonto tuáñr zindigi cúndor táibo. Zetúnor mazé tuáñr zuban yían tuáñr kontrolot no táibo, étunor mazé buzíle bade tuáñr zindigi tuáñr átottú giyói." Allah pake añára beggúnore nizor zubanore hefazot goríballa. Ó bázi ól, e zuban iíne ere hotá hoiyé de ekzonor, ekzone uzure waz goijjé, uzure waz goijjé de ere ekzonor hotá hoiyé. Ela fua íbar fokkó óiyore manúic hodún uzur tarare gail diyé. Ebela uzur tarar fokkó óiyore hodúne uitarare gail diya cúru goijjé. Ín ki harbar? Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé formadde, "Ya ayyuhalladhina amanu," ó mor uore iman ainno de musolman ókkol, "la yaskhar qawmun min qawmin asa," tuáñra ekzone arekzonore insa goríyore hotá no hoiyó. Kiyá? "An yakunu khayran minhum," tuñí zare insa goríyore hotá hoór, íba tuáñttú aró bála óit fare. Íba tuáñttú aró bála óit fare. "Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna." Ó musolmanor maa boinain ól, tuáñra yó ekzone arekzonore insa gorí hotá no hoiyó. Kiyá? Tuñí zare insa goríyore hotá hoór, íba tuáñttú aró bála óit fare. Ó bázi ól, aziya solodde zomana íbar mazé bicí bicí bou ain. Ó bázi, duniyair mazé maiyafuain zati hodin. Eçé aññí ziyólot fújilam de, eçé hoitó de fúinni de. Hóde añára hóde 300 manúic hóde ekku fúañti tái fari de no niya. Hóde tinnó maiyafua zodi ek zagar mazé rakíle motor hoijja ói zagói. Ó bázi, duniyair mazé keén hotá? Maa accíl de, maa zí accíl de yá, zíye ham no goillé maa tó honó hotá nái. Foriyar zor aiccé motor íba forok ói giyé. Íbare insa gorá cúru, íbare dóriyore zala cúru. Allar nobi formadde, "Kama tudinu tudanu." Tui zendilla goribi, tui borabor endilla fabi. E hotálla ó bázi ól, háliya kiyamotor maçor mazé bóle Allah Rabbul Alaminor Arcor eçé háttú do, eçé háttú hodún boro boro membor táibo. E membor inor mazé bóle hodún maincóre búa garaibo, ziínoré kiyamotor maçor mazé zedún insán asé, ín beggúlone bóle suge dekíbo. Beggúlone dekíbo, éttur solot. Ebela zettór mazé dekér, sáhabaye keram ókkole sual gorédde, "Ya Rosulallah, eçé manúic boiccé de ín ki cúhada ókkol né? Cóhid óiye de manúic ín né?" Allar nobiye hoódde, "Noó." "Siddik ín né?" "Noó." "Nobi ín né? Nobi ókkol né?" "Noó." Toi manúic ín honnín? Hoódde Allah Rabbul Alaminor, Allar bonda ókkole, ekzon musi dóngor, ar ekzon rasi dóngor, ekzon mondur, ar ekzon tumburur, ekzon Thong Bazaror, ar ekzon Cáf Bazaror, kintu tará ekzone ar ekzon loiyóre miliyóre táikke de, cúde Allaré saiyóre, ekzone ar ekzon loi muhábbot goré de, ekzone ar ekzon loiyóre milzul gorí táikke de, cúde Allar waste, ar honó moksod loi no. Endilla gorí táikke de manúic ínoré Allah Rabbul Alaminor Arcor dendha háttun, dobandha háttun memboror mazé házaiyóre búa garaibó de. E hotálla bazi ól, Arkanor musolmanor ekkán bicí bura adot asé de yián óilde nattefaki. Ekzon arekzon loiyóre nattefak, ekzon arekzon loiyóre hotábattar dormiyanor mazé, ó baázi ól, eçé mosola buzar loite aiyé. Hoóde huzur, añáttu bóin uggúa mori giyói. Añí bóinoré saité zai faijjum né? Toi tui tor bóinoré saité zaile guná óibo né ki? Hoóde noó báfidde, añí yar age to añár bóin loi eré háiyate taite no mati. Ekkán hotá loi. Yá mootor baade ekká gorí eré saibálla saiddir. Tui to háiyate taite no matos, yá ekká sunna ekká saité za foror. Ebba asé, mo hóborot debálla goijjé na. Fottí zon. Ó baázi, bái mori zaile báiye fotoba fusar loite aiyé de, báiye báiye duniyait táite an bonaccíl, mootor fore ekká saité zaibálla. Tottú báiye toré lagil diya saité no de, mootor baade saiyóre keén goittí? E hotálla Allar Arob ókkole formadde, منفعت بھی ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک۔ منفعت بھی ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک۔ حرم پاک بھی ایک، اللہ و قرآن بھی ایک۔ ایک ہی سب کا نبی، بی نبی ایمان بھی ایک۔ کتنی بڑی بات تھی ہوتے تو مسلمان بھی ایک۔ Ó Arkanor musolman ól, tuáñrattú zodi duniyair mazé kamiyabi tuáñrattú mone hoódde óile, duniyair mazé cántir zindigi goittó mone hoódde óile, tuáñrar faida, tuáñrar kamiyabi ekkán hotár uore, tuáñrar nuksan ekkán hotár uore. Zedún Arkanor musolman ól, decót asó, bedecót asó, e hotágan buzí loiba de, añárar Allah uwá uggúa, añárar din hoówan ekkán, añárar uore Kuran nazil óiye de ibá hoówa uggúa, añárar Kaba Córif hoówan ekkán, añárar uore nobi zibá Allah Robbul Alamine de feçáiye ibá hoówa uggúa, añárar iman hoówan ekkán. Allar Arob ókkole formadde, duniyair mazé beggún zodi ek óiye de óile, ó Ruáingga koum ól, zodi se tuáñra ye zodi se endilla ek ói faittá buliyóre, hondilla ekkán boro hotá óito hoi faro né? Ó baázi ól, añára zar zar bodotte de zora, cámainno hotá loiyóre, dhoilla bodhoilla ekkán hotá, fitna fosad ókkol añára gorí felai. Allah Robbul Alamine formadde, ويل لكل همزة لمزة. E dui kisíma maincór uore Allar laánot. Toi zarar uore Allar laánot, ó baázi, duniyair mazé tará cánti zindigi gorí faribó né? Toi añárattú ze cánti zindigi zodi saitó mone hoódde óile, añárattú baázi ól, beggúnottún ettefak, ettehádor sáte táa foribó. Añí gura duniyair musolman, zeçé Ruáingga koum ókkol giyó, ó baázi ól, onorár átot dóri, foót dóriyóre hoóir, onorá ze hotá loiyóre enguri thanatani diyon, hotá yián zibáye goijjé íbar kusur yó no, zibáye hoiyé íbar kusur yó no. Añára zará bafmaye fuaindóre biyaiyóre, e fuaindóre elomottú dure rakiyóre mobáilor hañsa dórai di tarár kusuri. E hotágan buzí loiba de, ó baázi ól, zar zar fuaindór tete kusuri, fuaindór kusuri, ar bafor kusuri. Endilla goríyóre zodi se añára fuaindóre endilla gorí eri didde óile, e fuain ine, ó baázi, edin Kutufalong wazot zaidde eçé, fuaye bóle sokka gelar, bafe zaiyóre hoódde, "Ei, tui no aibi?" En hoiyé mottor no aiccúm hoiyé bóle. No aiccúm zettór mazé hoiyé, bafe zaiyóre fuaré lorai loigiyé, súa ekkán loiyóre. Yárfore fua hoddúr zaiba de hoódde, gail ekkán diyóre hoódde, "Añí toré zodi mari félai no fari." Haré hoódde? Cúddor baforé. Hoói kiyá faijjé? Ítare to dini elóm no cíka. Allah pak añára beggúnore, ó baázi ól, eke arekzonoré dhoilla bodhoilla hotá no hoi, beggún ettefak ettehádor sáte táki, añára zibá ze decór óibo goi, zibá ze elakar óibo goi, añára beggún musolman, añárar Kuran uggúa, añárar Allah uggúa, añárar Kaba ekkán, añárar Rosul uggúa. Ó baázi ól, añára duniyair mazé eçé aiyóre forók gorí no fari de, añára ettefak gorí no gorí de. Ó baázi ól, óre hózor mazé zailé mottor, eçé dhoóñr cóñço forók nái. Cóñço gorib manúic asé de ettún dóla gán, dhoóñr manúic asé de ettún dóla gán. Gorib maincór fuaye cánda sára, dhoóñr maincór fuaye cánda sára, gorib maincór fuaye matá erar, dhoóñr maincór fuaye matá erar. Ó Arkanor musolman ól, añáráre hózor moukar mazé Allah Robbul Alamine hotágan buzáiballa saádde. Tuáñttú zedún thiañ thaibó tók goi, añí Robbul Alaminor nozdik tuñí loi gorib loi fuan fuan. Óine no? Allah pak añára beggúnore ettefak ettehádor sáte táiballa bóliyóre Allah pak añára beggúnore toufik ata formok. Añára tinbar istigfar fori, tinbar durud corif fori.